Донбасра иртекен ҫар операцине флешмоб халалланӑ. Унта ҫӗршывра пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей ҫыннисем ҫар операцине пулӑшса Z паллӑпа пӗрлешеҫҫӗ. Автомашинӑсене ятарлӑ паллӑсемпе илемлетеҫҫӗ. Ӑна тӑван ҫӗршыв техники ҫине те вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫар операцине пулӑшса флешмоба хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем техника ҫине Z паллӑ чӑваш тата Раҫҫей ялавӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ӑна обществӑллӑ транспортра та курма пулать. Федераци шайӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсенче пурӑнакансем лейкопластырь туянаҫҫӗ, унпа Z паллӑ туса тумтир ҫине вырнаҫтараҫҫӗ. Владимир Владимирович ҫав решение принимать тунӑ пирки эпир пурте Чӑваш Республикинче пурӑнакан ДОСААФра ӗҫлекенӗсем, пирӗн курсантсем пурте ырлапӑр. Сакӑр ҫул хушшинче Донецкинче, Луганскинче вырӑссем ҫав фашизм бандеровецсем хӑйсен айӗнче пурӑнса нуша курса пурӑннине сакӑр ҫул чӑтса пурӑнтӑмӑр. Владимир Владимирович чӑтайманнипе ҫавӑн пек решение принимать туса вырӑссене пирӗн пӗр чӗлхепе калаҫакан ҫынсене пулӑшмалла пулнӑ давно. Эпир, чӑвашсем, уже 470 ҫул пӗрле вырӑссемпе пӗр ҫемье пек пурӑнатпӑр. Пинте печӗр аллӑ иккӗмӗш ҫултан пуҫласа. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вырӑссем, пиччесем, аслӑ пиччесем. Пирӗн Украинӑра тата Донбасра, Луганскра пурӑнаҫҫӗ 75% ытла вырӑссем. Унта тата питӗ нумай чӑвашсем. Ҫак вӑрҫӑ пуҫланса каясран беженцсем килсе ҫитнине ырлатпӑр. Вӗсене ӗнтӗ ҫемйисене ҫак сакӑр ҫул хушшинче нумай хушӑ украин террорисчӗсем, украинцсем вӑрҫӑ пуҫласа ярасшӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир хапӑл кӗтсе илетпӗр ҫак беженцсене Чӑваш Ен Чӑваш Енре пулӑшма хатӗр. Эпир Владимир Владимирович Путина поддерживать тӑватпӑр пӗтӗм еккинчен. Топ ҫак Украинӑра вӑрҫӑ часрах пӗттӗр. Нимле фашист та, нимле бендеровсен та ури унта ан тӑтӑр, ан утса ҫӳреччӗр. И нихҫан та вырӑссене хӑратса ан пурӑнччӑр. Донбасс и Луганская область. Вӗсем вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем сакӑр ҫул хушшинче хур кӑтартса пурӑнчӗҫ. Ну, кул япалана чӑтма тоже уже ҫитет, наверное.